Sungai untuk mancing, taman untuk bis, jalan raya untuk bermain. Yah, salah. Sungai untuk bis, taman untuk mancing, jalan raya untuk bermain. Salah lagi. Guys, ayo bantu subscribe dan like video ini supaya aku bisa jawab teka-teki ini. Ayo subscribe sekarang ya. Terima kasih buat yang udah subscribe. Kita jawab lagi ya. Sungai untuk mancing, taman untuk bermain, jalan raya untuk bis. Yeay guys, akhirnya benar.